Hello, sopi unaute ho. Tuni nikho hin gollui lai thusima ana kisei, nungah khat alou gihna a kona gulpi toh hung kicheng kha lhon, ipi jeh a hitia chu gulpi toh hung kicheng kha jeng lhon ham ti ho thusim ihin ngai teng leu ihet diu ahi. Hitobang thusim ho hi nu le pa te hon chapang chate ho gaseipeh dinga jong ngainom umtah ahin, hijeh chun abula kona lunglut tah a ana ngai cheh din ikitem uve. Hiche thusim hi neo laiya ana kija ahitah jeh in, amin ho jong kahe gam tapon, kahin semthu jeng ding ahi. Koi tobang amin kibahpi in aum kha jongleu, ikihetthem to diuvin amasapen in ikitem uve. Masang laiyin thinglhang khonom tah khat hi ana umin, amaho chun joutui theng adonun, kumseh le sim le mal a lou ana lhouvun, hitichun ana khosa uve. Hiche kho a chun pamangte jong achengun, kumseh le lou len tahtah alhou jiuve. Pamang chun chanu ni aneijin, alennu min chu Nening ahin, chule aneonu min chu Pihoi ahije. Pihoi chu kum 16 bep nungah chapang ahi nalaijin, a unu Nening vang kum 20 avalin, akhova dinga nungah sinthei umtah jong ahitai. Kum khat hi changham lho laitah in anou adammo tan. Hijeh chun pamang in achate ni jah a aseiyin, numei chapang hilhon jongle chun, tukum hi i insung u aboi dungjuiya nangni ucha lou nagih lhon ding angaitai. Ajeh chu nanou hi changa dalhah sot thei ding ahilou jeh in, keiman umpi ting, kah kumkum le neh le chah thah ho a nangni koma lou langa jong kahung ji ding ahi, atin. Hitichun achate ni chu lou gih din asol tai. Insunga natnan vaihom jongle tonglou thei, nelou thei ahilou jeh un, Nening teni ucha jong lou gamla tah a amani chang gih ding kicha thim lhon jongle, apa thumop dungjuiyin akinopto lhon tai. Ajing nikhon pamang in achate ni chu lou gih din agathah doh tai. Anao Pihoi suhlung neo ding anop lou jeh chun, Nening chu kicha sasan, kilungletsah tah in kicha lou bangin hinkho amangin, asopinu chu ahansan nadin atilkhouve. Amaho jong lou alhun phat un pamang in ju le va gamsa hon mihem aume tia akichat diu le akisuh ging teng ajah diuvin, lou laiya soh akhaiyin, chule lou lai sung hoa saho kichat din mihem lim asemthun atungin, alubuh din tui um akoipeh e. Nilhah lam ahi phat in ama jong inlam jona kile kit ding atitan. Ache ding konin achate ni koma, jingkah nilhah seh le hichea sohkhao hi nakai lhon ding, nasuh ging jingjing lhon ding ahi. Achuti loule gamsa ho ilou lai uva lut intin, sun khat kah, jan khat kah a ichang ho jouse achai jeng thei u ahi. Pateten um lhon inlang, lou jong pot tho tah in ana lhou jing lhon in, kei jong kahung japjap ji ding ahin, kahung kom le anchang imaho jong kahin pohpeh ji lhon ding ahi, atin. Achate ni chu phatechan availhah in, ama jong inlam jonin akinungle kit tai. Apan adalhah lhon nungin amani ucha jong thomhao tah le lungleng vaipumin aum lhon tan ahi. Ajeh chu in le lou kigamlat toh amani chang agih ji lhon ding chu agel lhon le kisonglel lhon a kicha lhon ahi. Nu le pa angai lhon toh kicha pumpuma hinkho aman lhon jeh chun bu neh ji, i ji jong ahethei lhon pon. Hitichun lungleng vaipumin aum lhon e. Gal langa meivah beh mu phah ding jong khat a khat jong aumpon. Kho ahung jin le muntin le lhangtin chu athim pang jengin, gamgil lah ahi jeh chun saham juham kidang tahtah ho, tailou thil dang, mihem o jah phah ding aum tapoi. Agih pat til lhon jan in vang kichat jeh in a imu thei joh sam aum lhon poi. Alangkhat a Pa Mang jong akinepna bang lou hel in ajinun anat alel cheh cheh jeng tan ahile, achate ni kom langa chena ding phat himhim anei thei tapoi. Nining teni ucha jong louva um lhon ahung sot thim phat in among jep jep lhon tan. Masanga thing le go ho ahung poh jongle akichat lih deh deh ji lhon ho chu abeidom tai. Pi Hoi vang achapan jep nalai jeh in akichatna abei thei pon. Chule anu le apa angaina jong asang lheh jenge. Hijongle a unu mong tah a um thei phat in, a unu jal in ama jong neokhat vang lungletna anei thei tai. Apan availhah lhonna bangin amani ucha jong pontho tah in niso tin le lou alhou ji lhon in, jingkah seh le nilhah seh in sohkhao jong chu akai ji lhon in asupoh jing ji lhon e. Lou laiya me ding ho le lou pama gotui akihol ji lhon in, me a akihon ji lhon e. Apa ahung vah thei lou le, anchang alhahsam khah lhon ding jeh chun, kolbu le changmai ho ane lhon in, an kihon louvin jong aum ji lhon e. Jingkah khat hi amani uchan jong ana bol ngai ji lhon bangin sohkhao chu akai kit lhon tan ahile, hiche jingkah chun vangset umtah in akhao chu akikai tan kha lhon tai. Ajop jop lhon vangin ajop doh thei lhon lou hel phat in, lungneona le kisunlel nan adim lhon tai. Ajeh chu malai pi le pu khang laiya chu gamsa, ju le va ho jong tulai ngaina a ana tama tam jeng dan ahi. Hiche chu ajop doh lhon louva, jingkah nilhah a asuh ging jing lhon lou le, kum khat alou bol u chu ju le va gamsa hon amoh chaipeh jeng thei dinmun uva ding ahitah jeh u chun alung agim lheh jeng lhon e. Sun nilhum in na jong tong man lou khop in hichu aboipi lhon in, hinlah numei thalhom thilbol dan them lou lai ahi lhon jeh chun asemdoh thei lhon mong mong tapoi. Nilhah lam ahitan, adeh a a unu Nining chu alunggim lheh jengin, alungdon val man in, lou laiya chun atuhsan, akhohou gamleng mi khat touvin, a-o chu ajah jeng khat tou le tin, mi asam lele jenge. Hinlah amani ucha umna chu gamgil ahitah jeh in, koimacha ajapha ding aumpon, apenpen jong acholna bep in bou apang e. Chuphat in aman jong adeh ason jengin, mi kithopi angaichat val man in, tutah hin sohkhao hi eihung joppeh thei mi um le vang kipa jal a keiman jong kakichenpi jeng ding ahi, tin asei e. Chuin gulpi lentah khat hi amani ucha komin ahung kithol lut in, ucha teni jah a ipi jong nasei lhon hitam? Abang le natuhsa lhon in, abang le nakhuisa lhon in, nalung lhon agim tuh lheh e, tin ahung sei e. Ahung vahlut chu gulpi lentah ahi jeh in, amanin jong akicha lheh jeng lhon in, hijeh chun donbut thei louvin, thipbeh chan amoh vet jeng lhon e. Hinlah akihoulim lhon ho jouse chu gulpi chun ana jah soh kei ahi jeh chun, ucha teni koma aseiyin, atahbeh a sohkhao hi najop phatpeh lhon aum le nakichenpi jeng ding ham, tin Nining chu adong e. Chun Nining in jong alungdonna le alunggimna asan val jeh le chu athusei hon ana kansa ahitah jeh chun, henge, koi hijongle hiche sohkhao hi eijop phatpeh thei aum le kakichenpi jeng ding ahi. Ajeh chu hiche beiya hi kalou gih lo lhon jong umlou ding ahitai. Sun nilhum in kasem phago lhon in, hinlah tuchan in kasemdoh thei lhon poi, tin adonbut tai. Chun gulpin adonbut kit in, chuti ahile keiman nasem phatpeh lhon nange, nei kichenpi mong mong ding hinam, tin adong pha kit e. Nining in jong upai dang anei talou jeh chun, henge, nasemdoh thei a ahile, kakichenpi jeng ding ahi, tin adonbut e. Chun golpin jong Sohkhao asilai jouse chu asemphat peh lhon tan ahi. Ama nop le da thu umlouva, akitepna khat ajui tei angai tah jeh chun, Nining in jong hiche golpi chu hinkhoa chenkhompi din akichenpi tai. Hitia a-unun golpi akichenpi jenga konin Pihoi vang lungdonna le kichatnan adimin, sun teng jongle tuni lhum jou ji pon, jan teng jongle imu thei louvin jankho avah jou ji tapoi. Bu jeng jong vana khamin akinehdoh jou ji tapon ahile, atahsan adou lelin, ani anin atahsa akim tultul e. Golpi chu thilbol thei tah ahi jeh in, lou ho jong alhongin pe in, aneh diuvin sa le nga tui tahtah ho jong agaman ji e. Henu, nei ngailou hitam film a Boikim in bu kaneh phat uleh bu tui kadu deh poi, me kaneh phat uleh me tui kadu deh poi, ati bangin, sa le nga me tui tahtah a-u tenin hon ji lhon jongle Pihoi in vang adu thei ji pon, lungdon kichatnan bou hinkho amang jing jeng e. Akichat val jeh a in lama kinungle ding jong lamkah tui kah a asuboi thei gamsa hang ho kichat thei atam kit jeh chun, apa hung kal bou amo ngah lel jeng tan ahi. Nitin in akholam u bou agaldot in, avet le lah agamlat val jeh chun, amang jin jen in akho chu galmu phah in jong aumpoi. A-unu Nining in vang golpi chu akichenpi ahitah jeh chun, golpin alhim ngol ha, ole iti ham akihethei tapon. Asopinu sangin jong alungset joh le agelkhoh joh abang jeng tai. Amani jeh a asopinu lunghesohna le gentheina ho chu ahetphah peh tapon. Ajipa ngamat samat ho chu tuitah tah in anen, akivah thao chet jeng tan ahi. In langa um Pamang jong ajinun damlang ahin mano lou lai vangin, achate ni neh le chah bei a hithei lhon ding ahitah lou jeh in, ama jong nikhat akigongdoh in, achate ni a din anchang phabep le akitha lhon dingin ahcha khat jong apohpeh in, lou lang ajon tai. Lou agalhun le buh sungin Pihoi changseh bou ana umin, Nining chu vadung langa von sop din ana potdoh in, golpi jong saman din ana potdoh e. Pamang in jong achanu Pihoi amu le gong asa val in alungdonpi lheh jeng e. Chuin aman jong achanu komin, Boinu, ipi nati a, tukah a nachuti gop lhah jeng ham? Ole, nadam ji lou ham? Ahilou jongle, nanu le kei neihin ngai ji lhon val ham? Tin adong e. Achanun jong adonbut in, Henge hepa, kanu le nang kahin ngai ji lhon val e, tin thutah seidoh ngam louvin aum tai. Mi ngai jeh a hitia ana gop lhah jeng ding chu apan jong atahsan lou jeh in, adong pha kit in, thutah sei din angeh tai. Chuin Pihoi in jong kicha sasan, Hepa, nang napotdoh nungin ka u toh Sohkhao kakaitan kha lhon in, kasemdoh thei lhon lou hel phat in, ka un eisemphat peh thei mi um hen lang, kikichenpi jeng le kati tave, tin asei e. Phat chomkhat jouvin golpi lentah khat hi kakom lhon a ahungin, Sohkhao chu eijop phat peh lhon e. Hiche nikho a kona chu ka u toh hiche golpi chu kicheng lhon ahitai. Ka unun akichenpi jeng vangin, keiman vang kakicha val jeng e hepa. Ajeh chu golpi chu lentah ahin, apol jen jun in, amit jong asan in, kichat chat aum e. Golpi toh ka umkhom uva konin jan jongle ka imu lhu thei ji pon, bu jeng jong kane nom ji tapoi, atin. A unu le golpi akichen thu chu aseipeh in, chule golpin niseh le sa le nga ho ahin mat jing thu ho jong achen achaiyin apa chu aseipeh tai. Hiche thu ho apan ajahdoh a chun akingdot jengin achanu Nining chungin alung himo lheh jenge. Chun apan jong Pi Hoi komin, ahile boinu, tua hi na u teni hoilanga che lhon hitam, tin adonge. Pi Hoi in adonbut in, ka u vadunga von sop din ache. Ajipa gamleng din apotdoh e, tin aseipeh e. Hichun Pa Mang in jong achanu jah a, gulpi chu iti nakou ji lhon ham, tin adonge. Pi Hoi in jong bu ne ding hoa gulpi chu akou ji lhon teng asei ji lhon thucheng ho chu apa komin asei e. Chun apan jong, boinu, chuti chu ahile aphai. Na unu umlou petpet in nangin gulpi chu kouvin lang, keima kot panga kisel ingting, ahung lutlut le kasat lih jeng ding ahi, tin asei e. Ahinla Pi Hoi in gulpi chu akichat jeh in akou nom pon, hijongle apan aha solval phat in aman jong gulpi chu jaila khat a oijin aga kou tai. Hiche gulpi chu jaila khat mangcha a ana kou ji lhon ahin, ala chu kahe tapoi. Apa chu kot panga kisel in gulpi chu ahung kithol lutlut le tuhlih pai jeng ding tin heichang akinol him tah chu akichoi in achang tai. Phat chomkhat jouvin hiche gulpi lentah jong chu poh lah lah in ahung kithol phei tan. Kot khah bula alu ahin lhah lutlut in Pa Mang in jong aheichah a chun atupai jengin ahile gul chu alol atan jenge. Chun Pa Mang in jong, nang hiban ahi chu una, kachateni sulengvai a sugenthei, atin. Gulpi chu boh thum boh li asuh in, thuh sunga lehlut in govam ding ati tai. Achanu Nining in ahetdoh louna din, kot bula gulpi thisan lunglha jouse jong asutheng in, achanu Pi Hoi jah a, ithilbol lhon hi na u nahetsah louhel ding ahi, tin akham gah tai. Phat chomkhat jouvin Nining jong avon sopna a konin ahung kinungle kit tan, apa amudoh a chun akicha lheh jenge. Ajeh chu anao Pi Hoi chun gulpi toh akichen thu chu ana seidoh kha le, eiphoh inte, tia kicha ahi. Ahinla apa chun thil jouse ana hetthem suhsa ahitan. Ama thilbol joh chu achanun ahetdoh louna din, imacha hiche thu lampang chu seipoh louvin aumin akihetmosah e. Thu dang dang joh aseiyin, anou dammo thu ho le lou chungchang thu ho joh asei e. Inlanga aloinu dalhah sot thei ahilou jeh chun, Pa Mang in jong, jingteng kahung kit ding ahi, atin, nilhah langin ama jong akinungle kit tai. Apa potdoh a konin Pi Hoi chu aum thei tapon, apan, seidoh hih in ati chu chapang kamtam sei ding hol ahi jeh in, seidoh ding kal bou angah lel in, a u jah a, He u, hepan thuh sunga khun bal nagopeh e, kakikheudoh inlang, naloi loi in vampai ding ahitai, tin aseipeh e. Chun Nining in jong thuh sung chu agathai in ahile, gulpi abong bonga ana um chu amutan ahile, alha ase val in amoh lhisuh jeng tai. Lou le ai umlou ham, ajen damna ding, tia akap uma, amaumau pet in, thousi kidang tah khat hi akoma ahung lenglut in, gulpi jen dam thei ding dan ho chu ahung seipeh e. Nining in jong tahsan anei pumin thousi thusei chu abol in, nado jat jat avachop in, gulpi chu ajop mat in ajen tan ahile, kidang tah in gulpi jong chu ahung dam kit tai. Chun gulpin ajinu Nining komin aseiyin, Ning, hilai a i um um jong hi adih thei tapoi. Ajeh chu napan kei hi eimudoh kit le, hisanga khoh joh a eibol a, jen dam theilouva eilha ding ahitai. Hijeh chun kei kho lam in joh che hitin gacheng ta hite. Nei lungset tahtah ahina le kanung hi hin jui jeng tan, tin asei e. Asing sung mite le asopinu ngai lheh henlang, lhalel lheh jongle, jinei ahitah jeh chun ama jong juilou thei dingin akigel tapoi. Hijeh chun anaonu koma, Boi, nahin ngai lheh jongleng, hepa si lungmol jeh in keini jong hilai mun hi dalha lou thei ding kahi lhon tapoi. Aphat phat nan ana um mai jengin, tin availhah in ahile, Pi Hoi chu achanga louva gih ding akichat jeh chun akap in, a u teni chu akham in, ahinlah a u tenin adalha teitei lhon tai. U tenin adalhah nungin aman jong changa um ding agelmo jeh in, a u teni nung chu ha del in adel tai. Aga phah deh chet le, u teni vadunga dil lentah khat panga ana um lhon chu amudoh tai. Hiche dil chu ivet le, adul jen jun jengin kichat chat aum jenge. Dil sunga chu lut lhon ding ahi ti aman jong ahet phat in akicha tan, hijeh chun ading den in a u teni umchan chu gal a konin amoh vet tho tai. Dil panga aum lhon pet in Gulpin Nining koma aseiyin, hiche lai hi kei in hinkho lhuma i umkhomna ding mun chu ahitai. Asung lang khu anom a nom jeng ahi. Kaloi le kapai kasopi ho jong adimset uve, tin aseipeh e. Nining in jong dil chu aven ahile, adul jen jun jengin kasen ji ahi tia anung ajui jeng vangin, hiche lai dil sunga lutna hinkho man ding chu agel thei deh tapoi. Chuphat Gulpin jong lungthim in abol in, Ning, vantham jol lama chungmu vanlai te nupa khu gave temo. Akilungtoh lhon dan ho khu o chat chat aum lhon e, tin ahile, Nining in jong agave tai. Hitia chunglam avet a, akigin lou pet tah chun Gulpin jong Nining chu dil sungin akailut tai. Hiche thilsoh ho jouse chu asopinu Pi Hoi in ana musoh kei ahin, a u teni mupha umlou phat in akichan, gammang noiya ha kap in akap tai. Hichea a unu somai mel amu chu ama dinga jong achaina ana hitan. Ichan akah a, hung kinungle kit dia akou kou vangin aphachom tapon, Gulpi jeng jong ahung potdoh kit tapoi. Gulpi chun hiche lai dil sunga chu Nining achenkhompi ha ole atha hitam ti vang tuni chanin jong akihedoh tapon ahi. Kho jing pai ding ahi jeng phat in Pi Hoi jong lhase tah le lungleng vai pumin loubuh langa akinungle kit tai. A unu angai toh, akichat toh ahile, hiche jan chu imu thei louvin lonlhi thonggu bang alongin akinuh nuh jenge, akakana acholval phat in Pi Hoi jong jan sot nungin ana imu lhu tai. Atah tobang, ajan mang tobangin a unu ahung kilah in, Boi, kingai lheh jongle hen iba ilo ding hitam. Eini lenkhomna ding phat le nikho aum thei tapoi. Ana damsel tan tilou sei ding dang kanei tapoi, atin amang paipai kit tai. Hichun Pi Hoi jong imutna a konin ahung kingkhangin ahile, thilsoh chu ajan mang ham, ole atah ham jong hekhen theilou khopin a unu chu akouvin hakan akap tai. Ajing nikho sunkim lamin apa jong ahung kit tan ahile, hitia achanu changseh lhathi deh le lungleng vaiya ana um chu amudoh tai. Chuin aman jong, Boi, ipi nati ham? Nu hoiya um hitam, atin ahile, Pi Hoi in jong kinuh pumpum le kicha sasan thilsoh umchan jouse chu apa aseipeh tai. Ama jeh a Gulpi tahsa meiyin akah man lou ahivangin, athoh natna asan val jeh chun apan jong a-oimo nom deh tapon, Nining le Gulpi lutna dil lam joh chu aga galdotpi tai. Hinlah dil chu athuh behseh jeh in apa jong alut ngam deh pon. Hitichun amoh avet tho maimai lhon tai. Nining le Gulpi chun cha anei lhon ham, ole iti ham vang chu akihethem tapon. Dil sunga chun Gulpi nou tampi akijap lele uvin ahi. Hitia gulpi nou tampi akimu ji vangin, Nining le gulpi lentah chu akinungmu kit lhon mong mong tapoi. Hiche thusim hi atah ham, semthu ham, ti vang ken jong kahethem deh poi. Atah ana hi kha tale, gulpi chun Nining chu alungset tahtah jeh a, dil sunga chu akipuilut ahidem ole, atha got jeh a, hitia chu abol ahidem. Thusim jong hichan a chun akichai tan, lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Thusim kit teng kimu kit tau hite.